Buenas tardes, mi nombre es Arnonesio Artello Martínez, soy estudiante de la Universidad de Pamplona y curso sexto semestre. El día de hoy vamos a realizar la fogata 3 puntos, como se puede evidenciar. Hay 3 piedras y dentro está la leña. Esta fogata es la que usualmente utilizamos en los paseos cuando vamos al río.